Jora thagino hodani shabong klaitongo MBBWS motha tamo osani jora tamo bubagrani asai masal jora thagino diprasarni tongthok sal ungthon jora thagino MBBWS motha dofani bagai hodani bagai shamong klaitongo salbaria abo hakino buskangni metalni tesini salmaribo bubagra bir bikram kishur maniko devor mani thikthangma salno moito khai judaki asal boromni mani bisungti palajani bagai tiar khalai tongo MBBWS motha bubagra bir bikram maniko bahadur devorma asai mani 1908 bisini agostalni tichugo salmaribo thimani 1947 bisini metalni tesini salmaribo bini thimani salno moito khaimani bisungti MBBWS motha judake sangbutang kyago naharka Bobagra bir bikramni simalungo paka salama thangai tongo aboni bagino idrok hasingrok tulai tabuk tiar khai tonglayo samong khai tonglayo রাস্তাটার পরিষ্কার করবো তো ডেপুটেশন হইও তোমার মহারাজের পুরসভার চেয়ারম্যানের কইতো রাস্তাটা পুরোটা পরিষ্কার করবো 네, 모두 동네 갈만한 나라가